So, manapod sa guys. Nag-run po me today, Tuesday, schedule sa among run. Pero, wala jud mi nagdungan-dungan tanan guys. Kay grabe katugnaw this morning. Ang nagsige pa mig pinangutan na ay kung mag-run. And then, ang una ni run sa amo, tulo ra ka buok ang nag 10K exactly. Nga dito sa road, gyud sila sa among ruta nga from Robinsons to Bangkasi and back. Bangkasi Airport, Butuan City. And then kami, nakauna ang tulo ka bok, yes. Sa Robinsons, Butuan lang naglibot-libot. And then niapas ko around 5 o'clock. Sumod to naka-run po kog 7 kilometers. So, maud si guys. O, nakailis na ko din ha. Kaya nahuman naman kog run. Then because yesterday was the birthday of Ma'am Jane. So, iyaming librehon og breakfast. So, naay Zumba. Nag-start ng Zumba diri sa Robinsons Butuan. So, karon going na ko sa Chowking kay dito man may mag-breakfast. Dito nagtapok ang tanan. So, ako mo sunod na ko sa ila kay nag-ilis pa man ko guys. So bagtas na ko kay atbang aning Robinsons Place Butuan. Dito ang Chowking. So, mao na. Magkape mi and then mag-breakfast. Libre na ni Ma'am Jane kay iyang birthday yesterday. So, yesterday was Monday di ay. So, not our schedule si Tuesday. Karon na lang niya celebrate for the Butuan Runners Club runners. So, manis you guys, going na ko there. Patabok na ko. So, okay. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Ma'am Jane. Thank you sa breakfast. So, ano to guys? Paulit na ko, human na mo nag-run and then birthday man sa among isa kakaubanan. So, nanlibre siya og breakfast. So, karon pauli na ko. Yes, and then nagpalit ko guys. Naman ko yung friend yun na maligya og saging. Sabang ni siya. Lami ba kay nga saging guys. Lami kay nila binaguwang kaayo. Grabe gid niya kaguwang as in. Guwang kaayo. Nagpalit kong 3 kilos. So, ako na siyang lungagon later pag abot sa balay. So, to pauli na ko. Yes, guys. Going home na. Yes. Going home na. Going. Ay! Ako natapakan ng gasolina ko. So, shimmer guys. Oler na ka. So, bye-bye. Magbabay na ko. Bye-bye, mama. Chup-chup.